Не айтам дедің, айтшы. Майра, тойға бармай қойшы, үйде отыр. Жомат, сен есің дұрыс па? Өліп тап, қанша жылдан бер бірінші рет істейін деп атқан жұмысымды. Оның үстіне ертең қыс кел жатыр, киім алу керекпін. Әйел болғасын алтын палтындарымыз болады. Ана апамда самолетінің кезегін көтеретін уақыт келіп қалды. Өзім табам. Менің жерде тойлар бар ғой, Құдайға шүкір. Жомат, сенің азғантай ақшаң кімге жетеді? Одан да сен мен киімді дайындап, тойға шығарып салып, күтіп алып отыратын адамсың. Сен аптасына бір ақ рет тойға шығасың, ал мен күнде шығам. Мен сені көп табам. Олай болмайды деймін, Майра. Жомат, қойша, келгесін сөйлесеміз. Асығыспын мен. Барлық серияларын ивиден көр.